ولا بيفوز بتصير شغال كدول. Khulumbai kha tauk tei bosongno, tini ang haino hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk tei bosong. Tini haino phaijak phi kha desh duniya ni kok sanani bagwi. Tauk tei bosong desh duniya belai kheno hamya, belai khe juddo war bari mansaka bari tongo. Biswa juddo, Third World War wngnani bagwi thangwi tongo tauk tei bosong. Tini o kok rokno norok thani haino hai bar bar ma sao, belai kheno juddo bari bhiyanak wngwi tongo. Tabuk twrwk twrwk nini 18ta 20ta Muslim country o no Iran song je kokhorwi tongmani, aborok jotono joljagwi tongo. Tabuk je Pakistan song joljagwi tongmani Israel songno, tabuk Israel songno joljagwi tongphansi ulta Iran no si koknani bagwi Pakistan song obo hai koktwma rok bo ongkhorwi tongo. Tabuk Saudi Arab song bo Iran no kokhonai. Haikhe America ni pokhe kwbangma Muslim thuruksa country rok jotono ekjot wngwi tongo. Borokni thuruksa country thansa wngliya, supri khibaikha. Haikhe Iran belai khai jeswk phano missile bangdi, jeswk phano bini gula barud buma bangdi, kintu Iran bono harinai abo hai koktwma rok phai tongo. Kok khai tauk tei bosong abo satani chini Tripura ni bo ma sao, chini Tripura o bo Tiprasa rok sak sak no siya, sak ni identity siniya, sak ni culture siniya, bhasha siniya, obo hai borok rok tabuk phatarni Bangladesh ni phainai rok logi riwi chwngno je tola o kaslugwi tonimani, abo hai rokno bo ma sanai tauk tei bosong. Norok miya o sikang simi belai kheno Ramchandra Ghat tongphla laijak. Ramchandra Ghat hwnkhe norok belai khe saimanna mung gwnang o Ramchandra Ghat ni aroni MLA chini Sir Ranjit Debbarma norok saimanna. Bono kwbangma wansa rok, sara Tripura ni wansa rok jesa khe phano target khai tongo, jesa khe phano bini MLA post ni sokoknani, bono jail o danani, bono kwbangma borok butharkha hinwi Tripura hani paisugwi painani, jesa khe phano bono chaya o khiklainani nai tongmani. Tamni bagwi nai tong? A kok hwnkhe bo Tiprasa ni bo kok sao, Tiprasa ni bagwi mwthangjaknani kok sao, Bangladeshi rokno phirot patonani kok sao, tei kwbangma tatal sawi media rok Tiprasa no oroi poroi sramwi tongmani abo hai rokni bagwi kok sao, tei Tiprajwkma bwrwi rok wansa rok bai kaijagwi thangmani ST certificate cancel khainani bagwi kok sao, aboni bagwi Ranjit Debbarma no chajakya. Aboni bagwi jesa khe phano Ranjit Debbarma no bo jaga susi bwlam hai chaya nugwi tong, a chaya no romnani bagwi borok chaitok laio. Kaisa Dol Purnima ni twiwi samung khainani ba kok salai thani, chalai nunglai thani, thang thani, bulai toklai wngkha kisisa. Abono tabuk Tipra Motha ni borok BJP ni Jubo Morcha no wansa no buphaikha hinwi kwbangma hamya bumung karilai tonglaikha tauk tei bosong. Abo Ramchandra Ghat ni khobor. Aboni bagwi Tiprasa rok norok bujiya. Wansa ni chalo ta thangdi, wansa rok wngkha tatal. Tatal bai mang nono phasoknani bagwi chaitongnai, bo jaga susi bwlam man, bo jaga nono tola khiklainani sujuk manno. Haikhe norok jotono pal pal bwsalaiwi Facebook, social media rogo phai saphaidi. Ranjit Debbarma ni aro kunu bul kwrwi, obo ta oino gothona si, kunu aro party ni jorito kwrwi. O borok norok salai mano, pal pal khaiwi pairi mano. Ang a jaga je saimamani mote, a jaga kunu party ni link kwrwi. Aro tei alada Dol Purnima twiwi kaisa samung no twiwi se borok kisa kok banglaiwi hata phai wnglaikha. Hwnkhe abono aswk bar riya tongkha hinwi chao. Main hwnkhe tabuk chwng to jeta kok sanani himani tabuk juddo twiwi. Chini juddo hwnkhe Tripura o chwng saimano chwng Tiprasa rok kaduljagwi tongo, latokjagwi tongkha. Teibo kaduljaknai, norok saimanna BJP rokni samung hwnkhe kadulnani, nwng hai borok rokno, bukung bara rokno sokmor suknani, tei ancholik party no sukma suknani. Bihar ni Nitish Kumar istifa ri rikha, montri pod ni tongliya. Bwswk chal nai nai di. Tabuk nichoi aro BJP ni wngsinai. Nitish कुमार ने बयान दिया, राज्यसभा सदस्य बनना चाहता हूं, लेकिन बड़ी खबर यह है कि बिहार में बीजेपी का मुख्यमंत्री बनना तय हो गया है। सीएम की रेस में सम्राट चौधरी का नाम आगे चल रहा है। तो बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, विजय सिन्हा, मंगल पांडे का भी नाम सामने आ रहा है, नित्यानंद राय का भी नाम सामने आ रहा है। बड़ी खबर इस वक्त की आपको दे रहे हैं, लेकिन अब एक बात क्लियर हो चुकी है, नीतीश कुमार राज्यसभा जा रखे हैं, वो सीएम पद से इस्तीफा देंगे। और दूसरी तरफ ये भी लगभग तय है कि अब बिहार के अंदर अगला मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी का ही होगा। Anchalik party ni bo chief minister tongliya hinwi sai rikha. Tamni bagwi bisingo aro kono ekta koimung tongnai. Amit शाह ने मुख्यमंत्री को बर्बाद कर दिया, बिहार को बर्बाद कर दिया। ये पूरे पूरे अमित शाह की साजिश है। ये बिहार को बचाने के लिए हम लोग को जाने दीजिए उनसे बात करने के लिए। निजी स्वार्थ के कारण उनको आहत किया जा रहा है और नजरबंद करके प्रेशर पॉलिटिक्स की जा रही है। है ना, मुख्यमंत्री को हाईजैक कर लिया गया है और अपना मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं वो। पूरे बिहार की जनता इनको एज मुख्यमंत्री के नाम पर इनको वोट दिया है। पूरे बिहार को एक करके जा रहे हैं। पूरे बिहार में किसके खिलाफ जो साजिश कर रहा है, उसके खिलाफ। उसको केंद्र में भी गिराएंगे और बिहार में भी सत्ता से बेदखल करेंगे। हमारे मुख्यमंत्री को हाईजैक कर लिया गया है। भारत देश के इतिहास में पहली बार हाईजैक किया गया है मुख्यमंत्री को। कार्यकर्ताओं की हत्या की जा रही है। अगर कार्यकर्ताओं को हत्या ही करना है तो गाड़ी चढ़ा दीजिए अपने शरीर पर। हम हाथ जोड़ के प्रार्थना करते हैं, मेरे मुख्यमंत्री को मुझे दर्शन करने दीजिए। इस तरह से नहीं होना चाहिए। क्या लगता है, किन लोगों की साजिश है भाजपा? ये पूरे पूरे अमित शाह की साजिश है। अमित शाह ने मुख्यमंत्री को बर्बाद कर दिया, बिहार को बर्बाद कर दिया। अब क्या रणनीति होगी? हम लोगों के ऊपर गाड़ी चढ़ा दे, हम प्रशासन से कहते हैं गाड़ी चढ़ा दीजिए। आत्महत्या करने के लिए तैयार है आदमी, आत्महत्या कर लेगा। आपको उम्मीद थी ऐसा कि मुख्यमंत्री के साथ ये हो जाएगा? कोई उम्मीद नहीं थी। होली में इस तरह से हम लोगों को बर्बाद कर दिया गया है। पूरे पार्टी को बर्बाद करने का साजिश है। खत्म हो जाएगा। हम लोग बर्दाश्त नहीं करेंगे। पूरा बिहार अगर मुख्यमंत्री से मिलने नहीं दिया जाएगा तो नहीं, नहीं जाना चाहिए। बिहार के महिला, बिहार के जनता मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को मैंडेट दिया है और इसलिए बिहार को बचाने के लिए हम लोग को जाने दीजिए उनसे बात करने के लिए, प्लीज। हमारे मुख्यमंत्री के साथ बहुत बड़ी साजिश हुई है। हमारे मुख्यमंत्री संवाद में विश्वास रखते थे, चाहे बिहार की जनता से संवाद हो, चाहे कार्यकर्ताओं से संवाद हो। आज किस परिस्थिति में मुख्यमंत्री को नजरबंद करके और ट्विटर पे ये बात की जानकारी हम लोगों को दी जा रही है। क्या लगता है, कौन लोग लिख रहे होंगे ट्विटर पे? जो बिहार का अहित चाहते हैं, जो जनता दल यू का अहित चाहते हैं, निजी स्वार्थ के कारण उनको आहत किया जा रहा है और नजरबंद करके प्रेशर पॉलिटिक्स की जा रही है। आप लोग मुख्यमंत्री से मिलना चाहते हैं? एकदम मिलना चाहते हैं और हम लोग को उसी के कारण यहाँ रोका। देखिए कि चारों तरफ मुख्यमंत्री के आवास के बैरिकेड कर दिया गया है। ये क्या तमाशा हो रहा है? आवास को घेर लिया गया है चारों, अनुमति नहीं, मीडिया के अलावा कोई नहीं जा सकता है। हाँ, अब हम लोग को संगठन में हम लोग को नहीं मिलने दिया जा रहा है मुख्यमंत्री जी से। ना हम लोगों की कंप्लीटली सोची समझी राजनीतिक है अमित शाह जी का, है ना। मुख्यमंत्री को हाईजैक कर लिया गया है और अपना मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं वो, ठीक है। और जो कार्यकर्ता है, जो जनता है, उसके इमोशन को हर्ट किया जा रहा है। इससे बिहार में, पूरे बिहार में विद्रोह होगा, है ना। और ज्यादा दिन बीजेपी की सरकार नहीं टिक पाएगी, ठीक है ना। जबरदस्त। इनको मैंडेट, अभी जो 3 महीना पहले चुनाव हुआ है, मैंडेट इनको राज्यसभा जाने के लिए नहीं दिया गया है। पूरे बिहार की जनता इनको एज मुख्यमंत्री के नाम पर इनको वोट दिया है और ये पूरे बिहार को ये करके जा रहे हैं। ये हम लोगों को बहुत, आज हम लोग जितना दुखी हैं कि हम लोग अपना ये बता नहीं पा रहे हैं। हम लोग अपना विचार व्यक्त हम लोगों को कुछ पता नहीं है और अचानक इस तरह का निर्णय आ गया। आगे की हम लोगों के आराध्य है वो नीतीश जी। प्लानिंग क्या है आगे की? आगे की प्लानिंग ये है कि आगे की आंदोलन अब आंदोलन होगा पूरे बिहार में। किसके खिलाफ? जो साजिश कर रहा है उसके खिलाफ। उसको केंद्र में भी गिराएंगे और बिहार में भी सत्ता से बेदखल करेंगे। Obo hai tabuk Bihar choli tongo. Hwnkhe swbaimani kwlai khana bwle Anchalik Party no. Hwnkhe abo hai khe swbai khibainai. Aboni bagwino chini Tripura o kotor rokom phano chal khainai, rang rinai, rang lup phunuknai, kwbangma jesa phano khainai. Ang agi bo sao, tabuk bo sao, Tiprasa rok ta paijak baidi hinwi. Kintu paijakmani ang nugwi tongo. O haste pa Himansong paijakmani, Gautam Debbarma, Paritosh Debbarma, obo hai kwbangma paijak baimani nukha, kintu paijagwi tamo mannai? Nini Tiprasa si komornai. Tipra Motha kunu rimaya, rimaya, ri mannani bagwi to chesta khai tongo. Tabuk nwng ang thansa khai jodi nwng ADC no narwgwi mankha kaise, phainai Bidhan Sabha o BJP rok kirijagwi nini accord dok doti phat phat mannani. Haikhe jodi nwng BJP norokni ADC area o seat kwbang tlang thangkha khai borok Bidhan Sabha o tei kiriliya, nwng hai Tipra Motha no samung nangliya, kaklai rohor di nwng. Kunu alliance ni bo dorkar nangla. Bujikha de? Abo hai kaisa borok game plan khai tongo. A game plan no wansukna bagwi chaitok di. Haikhe hingsa to bangwi tongo. O hingsa ni bagwi borok thwilai tongo, kwmalai tongo. Tabuk emon juddo nangwi tongkha Middle East o, norok abo kaham khe saiman tongo. Ang daily miya bo phunugwi tongo. Middle East ni juddo je bhiyanok wngkha, bano bario, bano bario, abo tei saimaliya. Thangnani phainani kunu sujug kwrwikha, gari gura thangmaliya, twi twibo thangmaliya. Twi twi thangmani mal gari rok, diesel, petrol, nini jesa phano manwi thanwi, at padi, nini mikitong sikitong, bebak si tabuk blast khai khaiwi twi o no dubugwi thwi tongwi kha. Haikhe abo hai obostha hwnkhe petrol, diesel manwi thanwi jotono dam barinai, haikhe chwng hai bikhra borok rok bo kwma bainai, mwsaya manwi ya wngwi no kwmanai, obo hai khe thangnai. Haikhe tabuk je Iran ni dusman abo jotono Iran kokhonai. Tabuk India bo Iran no kirijagwi tongkha. India no bo kokhonai Iran. Delhi o direct missile ready si khai paikha. Haikhe miya Jaishankar, bidesh montri Jaishankar bo loge loge no saklai ma rikha. Thwimani twi belai khe kha khamkha hai wngkha hinwi ma sakha. Aswk din thwimani kunu phano sahiya Iran ni supreme leader Khamenei thwimani. Hwnkhe tabuk chapo kwlaiwi ma sahoka. Haikhe bisingtwi tongnai, Israel o bo tongnai, yang Iran o bo yak romwi ma tongnai. Hai khe kokjaknai Iran kebono yak aira. Aswk desh kotor kotor Saudi Arab songno sointo tongwi tongo. Army nini kwbangma thwi tongo. Tei America, lengprai tonikha America no. Israel, Israel to khaksa part abo thapla chai thangbaikha, aswk building kuchuk kuchuk sohor. Nini Delhi hai, Bangalore, Mumbai hai sohor khamwi thangbaikha. Nini Tel Aviv man jaga rok. Uanama singsa tabuk tei buksong. Amswk kai kotor khlaimani hai kai bombaris khaikha. Hai kai lengprajak tabuk Donald Trump song. Tabuk emon ekta bom tikhlai tongo. Borokni je hatiyar tongmani jagao nainai koknani bagwi. Tini khwnani bisingo no koknai Iran ni je jaga borok hatiyar toni, a hatiyar no kokbai pass khaibainai, ses khaibainai. Obo hai tabuk koktwma choli tongo. Tei cherai khwnai tongnani kosto, school, college jotono bondo wng thangbaikha. Kwbangma jagani chini India ni borok thangwi pori tongnai kam khainai rokno Modi sorkar flight free rohor rohorwi borokno naharbaikha. Obo hai koktwma rokbo kwbangma tabuk sokphaikha Bharat ha kotoro. Tabuk kwbangma borok, kwbangma gojab kok sao, China song ki Iran no support khainai, South Korea song, eke Russia song, Iran no support khainai hinwi salaio. Tei busuk jora tei kubui saimiya. Aboni bagwino chini Tripura ni Tiprasa rok norok bo uansuknani khaidi, saimanani khaidi. Tamo khai Pakistan rok tabuk Iran no kok kha kakai, amporo dormo yut wngwi thang kai. Dormo yut wngphuru kai Pakistan rok ulta India no koknai. Aphuru kai Iran ni baidho wngphinai, Bangladesh rok bo India no koknai, aro sujok naharwi tongo. Abono kisa uansukna bo nango, saimana bo nango tabuk tei buksong. Hai khe chini Tripura o bo abo haino wng Tiprasa rok jotono chini Tiprasa ni bagwi se ma buchalainai. Chwng buini kok bai khai tabuk party ni bisingtwi kai, politics ni bisingtwi kai norokno logi ri tongo. Kintu sujok manphuru norokno kaklainai, norokno butharnai. Aboni bagwi kwbangma media rok bo baksa borokno support khai tongo, rang bai paijak baio. Tabuk rwchapnai Gautam Debbarma ni kok bo kai tongkha, bo bo rang bai paijago hinwi. Obo hai teibo paijaknai, abo hai kai chini kwbangma MDC, MLA, baksa montri khai tongnaino poito painani koktwma sogwi tongo tabuk tabuk bosong. Hai khe obo hai hinkai chini Tiprasa teibo komornai, teibo kosto mannai bwskangni salo norok uansukdi, uansugwi bwskango agukdi, tei chaya lamao ta khaidi, norok Rabon hai ta wngdi, BJP jonojati khai tongnai norok doisyo ta wngdi, Tiprasani bagwi uansukdi, Tiprasani bagwi kaham sadi. Naidi borokni borok le nono kakhlainani butharnani bagwi buddhi bai samung khai tongo. Borokni borokno banchirinani bagwi ADC o danani bagwi nono hamjagwi unity khainai, ADC unity khainai hinwi ADC seknani bagwi dokol khaina bagwi chaitogwi tongo. Hai khe chwng le kisa misa rangni bagwi si, kisa misa borokni gwlam wngnani bagwi si borokno logi ri tongwi. Abo belai khai guruttopurno uansukna nango bokhorogo. Hai khe tabuk je war juddo wngwi tongmani Iran, Israel, America. Iran bo saisung phano kom liya, bo mar khaino chaitogwi tongo Israel songno sokomor suknani tei nini America songno bo sokomor suknani. Kwbangma borok baksa America Israel song paiglak rok hinwi sao, saimiya uklogo tamo wngnai. Busuk jora twi Iran ni yago bum rok tong, abo rok jotono nukjaknai sinai. Hai phano bo busuk din le kogwi tongnai, busuk din le tamo khainai. Paithago to komjor wngnai, bini missile bum rijaknai rok, hatiyar rok, bini army rok thwibainai, kominai, aphuru komjor wngwi phainai tabuk tei buksong. Abono bo phan gwnang hwnwi, shoktisali hwnwi, phan tong hwnwi, haino chwk ta torjak di, belai thamchi bo chini borokni munisuni bagwi chaya. Thamchi no kisa control khaina nango. O thamchi bai mungsa wngya, tabuk khamnai thwi hwnwi thamchi kaui sara desh bai juddo khainani bagwi aswk kai bechen wngwi tongkha kai nwng nije bo tangjaknai. Abo biswa dorbaro bichar wngnai, bichar wngma pore kai Iran no jotto desh ni borok maaf khaiglak, khoma khaiglak. Obo hai koktwma tabuk. Hai kai je mansak share khaidi, thwilai to tongo, abo thwinai borok thwi tongo tei tamo khainai juddo bo borok thwiyuno. Tei chini Tripura o bo chwng Tiprasa Bangladesh rok kokho kakai thwinai. O juddo ni bisingtwi no chini Tiprasa bo komornai. Aboni bagwi norok jottono uansukna naidi, saimana naidi. Buini dopha rok wngkha, ono nini nwng thwi de tong, saimiya. Kintu nwng at least Tiprasa le kisa khairok di, uansuk di, saiman di. Abono ang norokno uansuknani bagwi se tini o koktwma rok. Tei o video no je mansak share khaidi, share khai joto lukurokno phunuknani khai tabuk tei buksong. Tei hamjakma ri tongdi, kaham tongdi norok, susto tongdi, kebo walai sulai ta khaidi, drugs rok ta nungdi. Tei kisisa short message norokno rinani muchungmani karon khai norok Tiprasa bai Tiprasa hamjaklaidi, hamjagwi kaham kwrwng tongdi, tongwi kisisa short message tabuk je student pori tongnai rokni bagwi, pori tongnai rok norok admission open wngkha. Bangalore o joto college no open wngwi thangkha admission, je seman rogo admission rok nai maliya, kwrwi thangkha norok admission naphai mano, tabuk simi admission khai seat rok booking khai mano, jekunu nursing porinai wngthu, kwbangma jani ja department o porinani muchungnai rok norok jekunu PBT, GNM, BSc nursing, obo hai paramedical, jesa phano norok je porinani chongwi tongnai rok norokni bagwi Bangalore o joto college no open wngwi thangkha, admission suru wngwi thangkha, norok admission wngwi mano. Tei kwbangma borok tabuk chini Tripura o to baksa Exam rok riya kho, exam rok paibai je admission wngnani muchungwi tongnai Bangalore rogo baksa nursing rogo pori tongnai hinwi tongnai rok. Norok ang bai contact khaidi, contact number ani screen o norok thani ri rikha. Baksa contact khaibo ang bai kaham hamya salai mano. Haikhe aswk no norok kisa saklaimung. Haikhe tabuk tei buksong chini je Iran, Israel, America juddo o kwbangma borok thwi tongo, aboni bagwi bo norok suridi, jemon o juddo rok dotino paito, dotino susto babe kaham wngtho, borokni je kha koilai tonglaimani, bwkha hamya wng tonglaimani rok hamtho, obo hai khe bo suri laidi, doti paiwi desh santi wngtho, manwi khani dam barinai, tong kosto wngnai, tongnani belai kesep wng thangnai, aboni bagwi norok jottono no ang yak jur khai koio, norok bo jan jan je mansuk, jan jan je mwtaino suridi, Kaitorno suridi, Isorno suridi, jottono jani jani je parisak norok suri laidi, doti doti khai o juddo rok war wngwi tongmani rok paithu, abono naio, ang bo deaio Isorni thani, Kaitorni thani. Haikhe amsong wngthu to norok share khaidi o video no jottono share khaidi hinwi norok jottono kaham tongdi, susto tongdi, tinini bagwi haino hai jottono no khulum pikya.